Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus, taparadi jala tapasonang marohata, asa tapuka persaurata doh Tuhatta di manuguton, ima di minggu palimahon dung Epipanias. Marede mahita mamuji Tuhatta, sian buku Ede nomor 14 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Lehon ma tu Jehovah hamuliaon ni goarna, marsomba mahamu tu Jehovah, mamakepahean na marhadohoan. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita,
Ale Tuhan de batang pargogo na so hatudosan, namadok mauliate do hami tuho, ala di papatarho doho tuak kasipele begu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, say payan madihami ro di pinopernami barita naulii, jala pararat may tu saluhut bangso, asabis sarsodang ni hasangopami, dohot dia kena hudul di hahulomon, dohot na nilinggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di bono agijang, dohot na di bono atongoon, rodi na di bagasan aik na ditor ni tano, yang gotong gabe si sobaon, manang sioloan. Dia do lapatan nii, odo, ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa dang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani. Jala dang jadi olua begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido patik ni debata, atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan di bata, laho mangulahon pati na. Ale Tuhan di bata, say pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu pati mi. Amen. Oh
tapauduk jala tapaserep marohata, tatopotima dosata nagudangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia, ama nami maritehite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami ro tujolom, uhilala hami rikod doa siniroham di salut hami halak pardosa. Alanido ubayan na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom, jala hupartopot hami. Tung najod-jod do hami manibil siyan akadalan mo na badia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siyan jolom, ala ni dosa nami ih. Ay dahang di halomon roham, hamatian ni akka pardosa. Alay hamumba ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhan nami, dohot pangalasan nami, martinehite pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami, marhite-hite panindagion dohot hagogon nito di parbadia. Asa tarapul situtu rohan nami majuho, asa patun, tigor jala daulat kami marpangalaho, bahen hasangaw pon di guarmu nabadiai. Amen. Tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesa ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehova. Nunga diarsahiho ahu marhite siyan akadosam. Jala nunga di dojahiho ahu marhite siyan akka hajatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesay akka pangalosim ala ni hadiriyokku. Jala dangbe hupaingot-ingot akadosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Asinero hamu puji Allahu manusia di bawah suaraku gabe suara Tuhan ingat murahane tolini manggoi poteru
epistel hatani debata patujolo ni jamita di minggu palimahon dung Epipanias di manogoton imana dienet sian buku panuri rang Amos bidotolu mamuka sian ayat sada 1 ayat 8 itajahama marsika sorin. Luba-luba ni uhum tu saddo Israel, ni lubahon ni debatahian tu panurirangi. Tangiwon hamuma hataon, na nidok ni Jehova tu hamu hala Israel. Taringot tu sadok bangso na hutagihon ruar siat tano Mesir, songonodo. Tung udur mata gamon mardalan 2 halak, dajolo sian dos ni rohana sida. Tung tagamon matarjail pidong tu jorgong di tano, molo sojolo di tahun sabil, tung tagamon mabikas jorgong sian tanoon da adong dapotsa. Aida ngadong di bahen Tuhan Jehova nang ngosada da jolo di papatar siwunian na tu panurirang akan naposonai. Olat ni do sahat na, mertua dohala akan natumangi hon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Oh Tuhan sulikit maha, surgangi roh aku takut, guguku so ada dia. Tuhan apa ringkas, Tuhan apa doro, Tuhan maaf, Tuhan apa ringkas, Tuhan apa doro, Tuhan maaf. Sudihu pasah Tuhan, ayo ngampuna sahian, tok tok amar guru Tuhan, ayo ali Yesus si hopop sudena nampuna awan, ayo ali Yesus si hopop sudena nampuna awan. Tahatid dakon ma haporsyaw tay, songon na hinatid dakon ni dongata sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahita maddok. Ahu porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumapalangit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadey, ima na tinumuhon ni si Maria, nagabe-gabian siya tot di porbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata, na tumaw na bernit di panguman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanatoro dong ditanom, na mulak manghulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu syamun ni debata Jehova,
amanai pargogo na so hatu dosa ni, di si may bana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumiala na mangulu dot na mate. Ahu korsea diton di parbadia, cala adong sa dahuria na badia, huria hato panela Kristen akka na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai na madok, mulak mangulu sogot daging ni hala ng mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin.
Horas Mahadita Saluhutna, selamat hari Minggu. Hujan kami matik ting nama asa dihurata di bagasan mingguon lima di tanggal sia Februari tahun 2025. Topik ni jamita Jahoba do pakiri mota. Tik na parjolo guarni minggu. Ia guarni minggu ta sadarion ima minggu palimahon dung Epipanias. Lapatana hapapatar ni debata. Paduahon namar bagas. Tikting na parjolo, na yung majalo pasu-pasu perbagason ma ruas ni huriata, ima Reskiro Poltak Samuel Pasaribu SH, anak ni amata situa Dr. Andus Parasman Pasaribu MM, tubuh ni inata Mayor K. Diana Boru Simanjuntak BSC Nahinan, inang Risma Boru Simanjuntak BSC, maringanan di Jalan Cendrawasih 1 nomor 10 Sia, Komplek Kodam Kebayoran Lama. Ruas nih HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Dohot Orwana, Hotma Uli Mika Arisia Helen Boru Simanjuntak Escape. Boruni Amata Aris Sabtono, Tubuni Inata Sumarni. Maringanan di Perum Nusantara Permai Blok D Sada Strip Tolu, Bandar Lampung. Ruasni GKMI El Sadai, Bandar Lampung. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 22 Februari 2025 mulai pukul 8 WIB di HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Saya di Pasu-Pasu Tua Taman Asida nanaeng mamuka parsari peoni. Patuluhon Pangapulion. Di hari Rabu tanggal 12 Februari 2025 pukul 8 WIB dung sidung sermon parhalado patupauni huriata do acara Pangapulion tu keluarga amang Yosua Febri Valentino Huta Tujulu dot inang Wita Victoria Boru Tampu Bolon. Maringanan di konsistori. Pinangido tu ruas khususna Banjar Bintaro Kodam Depsos asaro mandohoti acara Pangapulioni. Paupaton tanda holong tu situana pangsion. Hobar tu aturan dot peraturan HKBP pangsion masalah situa molo marumur 65 tahun. Alai hot do hasitona. Sadarion minggu tanggal sia Februari 2025 di Parmingguon pukul 7.30, pukul 10.30, dohot pukul 10.07 WIB, papungu pelean dohita marhite amplop khusus, songon tanda holokta tu amang situa laedin hamonangan manik, na melayani di Banjar Pondok Pinang Pondok Indah, nana yang memasuki masa pensiun di tanggal 25 Maret 2025. Palimahon, Panitia Tahun Transformasi 2025. Hobar tu sermon parhalado di hari Rabu tanggal 5 Februari 2025, naung tarpilit amang situa JH Sinaga AKMAP, Gabe Ketua Tahun Transformasi HKBP Kebayoran Lama 2025. Udut tusi, patupauni Ketua Panitia natarpilit ma susunan kepengurusan kepanitiaan. Panopon Parsiajar Sidi. A. Kegiatan Parsiajar Sidi mulata masa darion Minggu sia Februari 2025 pukul 10.04 WIB. Maringanan di konsistori nani uluhon ni amang Padita Jeffrey Tindaon MTH. B. Bona tahun Parsiajar Sidi di Patupa di hari Minggu tanggal 16 Februari 2025 pukul 10 WIB. Maringanan di Aula Sopo Praja nani uluhon ni amang Padita Resort dohot amang Padita fungsional. Papituhon
Sermon Punguan Inahana dipatupa di hari Selasa tanggal 10 Februari 2025 pukul 10 WIB maringanan di konsistori niuluhon ni Amang Padita Weslin B. Dalimunte STH pinagido tu sude punguan inahana asa Roma dohoti sermoni. Napawaluhon sermon punguan lansia dipatupa di hari Rabu tanggal 12 Februari 2025 pukul 10.30 WIB maringanan di Aula Sopo Praja naniulohon ni Amang Padita Weslin B. Dalimunte STH pinangido tusude punguan lansia ni huriata asaro mandohoti sermon. Pasiahon bona tahun persekutuan Paropuan Huria Manang PPH dipatupa di hari Kamis tanggal 10 Februari 2025 pukul 10.06 WIB sahatuna sidung maringanan di Bagas Gareja pinangido tusude anggota punguan Paropuan asaro mandohoti acara bona tahun ini dot warta jamatoma songon undangan resmi tu hita. Pasapuluhon bona tahun Banjar Cidodol Parserahan dipatupa di hari Sabtu tanggal 15 Februari 2025 pukul 10.06 WIB sahatuna sidung maringanan di Bagas ni keluarga Amang Budiman Parhusip MBH Inang AS Boru Lumban Raja. Alamat Jalan Pejaten Barat Indah 2 nomor 17A Kemang Jakarta Selatan. Pinangido tu ruas khususna Banjar Cidodol Parserahan asaro mandohoti acara bona tahun ini. 10 sada tamue ni huriata sadarion minggu tanggal sia Februari rodo tamue ni huriata sian paduan suara Jati Negara Lubilo Sonitua Manang JLS HKBP Jatinegara Jakarta Timur lau patu begehon ende pujian di Parminggon pukul 10.30 WIB tabuan ma ditangakta sadenggan mardalan ulauni. Warta tambahan tunamar sahid dak danak Benjamin Arthur Padede irawat di rumah sakit Pondok Indah tabuan ma ditangakta 1 minggu malum nasida. Songon nima hujaon hami tikting namasa dihita di minggu sadarion horasma.
suruhlah sumeahan diri, radut mahu dipanjoni, nang dilele jaladi sahi, usuruh dabina posoki. Usuruh mandani namar sahi, apuli rohani namar sakit, gadi mahu manangsun sanduri, usuruh mamulus galaki. Sinuruni amae manduru. Damini debata sian salut naroha imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta, hatan itu hatta, imana gabe turpu jamita. Di minggutta sadarion, ima natar surat, di Lukas bidulima, mamukka maisian ayat sada, satu ayat 10 sada. Tapayutiho ma. Jong di topi tau Genesaret do ibana sahali. Dina nirongoman ni natorop ibana lahu ubigi hatani di bata. Jadi tongon madi ida dua parau di topi pasir. Ia pardekei nungaruar mamuri jalan sida. Gabi dibongoti ibana ma parau nasada na di sisimoni jala dipangido tu ibana asa dipaholang parau isaotik siap pasiri hudul doanggo ibana mamudai natoropi siap parawi asa dung macohot ibana marjamita ninna mamaddo si Simon lugai ma tuna ubagas jala sapakkon hamuma jalamuna asa dapotan gabinin na si Simon mamangalusi guru manipat sabor ninoddo huhalu jahok kami swadong dapot alai mangasahon hatami olo doau sumapakkon di pasau nasida mai gabe dapot nasida ma dekke macai gudang pola maribak jalai jala dihilap nasida madongan nasida na di parau nasada asaro madongani nasida mabuatsa rodo nasida gabe digohi ma parawi duatsa maradulonong marnidai si Simon Petrus marsobba ma ibana tujolo ni Jesus huhut madidok laho mahosi anau Tuhan ay halap pardo sa doau ay tarhalomong do ibana rodi sude dongan na
Siala dekke nabi na sidai. Songonido nang akadongan ni si Simoni, si Jakobus do si Johannes. Aka anak ni si Zebedeus. Jalanin na Jesus mamado si Simon. Unak ko mabiar, ola nyon mahogabe si jala jolma. Di padarak na sida maakaparawi, ditadik ko masaluhu nai, mangihutton ibana. Imasahakna. Sisean ni Tuhatta Yesus, ada orang soresmi di Ju gabi sisianna. Si Simon Petrus dohot akkadonganna. Ima profesina si jala dekke. Alai gabi di Ju Tuhatta Yesus manasida, gabi si jala jolma. Ima topik minggu tak nahobar tutur puk tahun. Di Ju gabi si jala jolma. Dipanggil menjadi penjala manusia. Boy do hubukono tau nang soni tu minggu Epifanias. Di papatar, di pataridahon. Debata dirina marhite-hite Tuhatta Yesus Kristus. Di pataridahon halongangan. Mujizat. Imalau patuduhon huasona. Ibana do na punah huasona adong di portibion. Jalalo songoni nang tu tahun transformasi HKBP. Lapatanna asa gabibui si jala jolma. Ikut jolo adong do transformasi. Patu paon ni Tuhani di diri ni jolmai. Asa gabibui perbarita nauli. Di patu hanido. Tuhanido na patu pahon. Ima. Asa terjadi transformasi. Perubahan. Ima di diri ni jolmai. Ala iko saud do. Ima. Songon naung ni amanat ton ni Tuhani. Ima didok na amanat agung. Om mana ubelga. Om mana rumikop. Inilah yang terbesar. Amanat agung Tuhan Yesus. Na ikon si para teate honotot jalan na iko si ulah honoton ni salugu jolma nama kaporsiai ibana. Imana tersurat di Matius 20 lalu ayat 10 sia sahat tu ayat 20. Dia mai didok songonon. Laho mahamu podai hamu masaluhu bangso. Didihamu manasida tu bagasan gowarni ama anak dohotod di parbadia ayat 20. Laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahata naung kupatikon tuhamu ay idama say na dong anakku dohamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon omma parsuruan no belga tu saluhut akan aporsea parsidohok mahita disi. Molo ta putih-putih adong piga. Molo gabe didok rupani dia do siulah honoton ima asa terdok di parsuruan itu hani si jala jolma. Na parjulu. Laho mahamu. Iko jolo olo duda. Berangkatlah. Laho maham. Napar julu. Napa dua hon. Podai hamu. Podai.
nasihati. Dungi didok didihamu. Baru didok mamuse ayat 20. Ajari hamu, ajari. Mengajari aha, naung pinatikon ni Tuhani. Naung niajarhon ni Tuhani. Inilah amanat agung yang harus dilaksanakan setiap orang Kristen. Dang naulaw na muray. Dang naulaw na neangi. Alay nang pe, dang ulaw na neang. Molotapake, bahasa di jolma di haportibion, ima ulaon na borat. Ala dia. Ala boy do ikom mangadopi aka siadopan naso lomoturoha. Alai dipersiapot Tuhan itu margiti amanah agung ima di kalimat na parpudi di ayat 20 ai idama. Sai na dong anakku do hamu ganupari rasi rasa roh ajalihasia nganon. Tuhan akan menyertai. Jadi Tuhan ini dang naholam marsuru alai didongani. Ima na hobbar tu topik. Di jauh gabe si jala jolma. Jalalam dipatahkas mamuse di turpuk tahun. Turpuk minggutta di bagasan sadarion ima na marhite gabe jamita. Asa gabi boy si jala jolma, apa langkah yang harus dilakukan? Ahado na naing sulah honoton. Asa gabi boy terdok hitaon si jala jolma. Hucoba mahu putik-putiki hamuak kamang dot tamuak kenang ima nahobbar tu opat hal. Na parjulu unang mura-mura madili na paduahon olo manangihon hata ni Tuhani na patuluhon uduk tu parsuruon ni Tuhani baru na paupaton olo mabaritahon halongangan dinguluna pasu-pasu nan ni jalona siat Tuhani. Borha siat naupaton. Nahobbar siat turpuk taon. Taputi-putihi masada-sada. Asatun terbain kita di persuruan ni Tuhani. Di juga besi si jala jolma. Ima unang murah-murah madili. Ay buah mabeno ni salah jolma. Iba nagabe si jala jolma lem murah-murah adu madili te. Gampang putus asa. Taida hamu kamang do tamu kenang siat turpuk tahun. Nunga saborgin si Simon doh akadonganna. Borgat tu tao lah majalaikan. Saborgin manipat. Alay agi hadang dapokna. Dari sudut hajol maun. Marsak dokan, jengkel dokan, mulak balging do nasida siat taui, tutopi ni tahu. Nang pesodapo tamanang dia, dipayas di paturane asida paraunai, doh akka jalanai. Jadi sarani molo hita dia kena tinggal di Topin dan Utoba jalan nahyama mereng. Mula-mula rupani. Ima. Parjala rupani.
marparau rupani tu tahu, dung mula ki, ima akka jalanai, saya dong dia kalimut dohot dia, ipayas may. Dung ipayas, dinggamay ipiakon, di ima paraunay manang nadibuan, tujebu, sotong itak kojolma. So ngoni mapabain ni si Simon Petrus, doh akadongan na. Dan kami madeli na sida. Nang pasabutulong nga luja. Buhay doon, nang naterjadi, tumulut na ganuk marsada-sada. Sarupa songon na sida, borkat lau majalaikan, dengan harapan mereka akan mendapatkan ikan. Aledang dapat. Buhay do kita, godang ima akka rencana. Jalabakan siya godang ni rencanai. Adong sada na ikon siulah honota jala harapan iko berhasil. Boido berhasil, boidang. Persoalan na, bohado dang berhasil. Behado molo dang jupangta, songon nang tasakapi. Kecewa apa tidak? Marsa do manandang. Boido, gabi kecewa alai, dipadokan di hatan na parjolo, sotung gabi madili. Jangan sampai putus asa. Ayat juga putus asa, si Simon doho akadongan nai, bah ngatunggali konon na paraw nai. Mulodang rupani ibu marupani manang na parang doho takke rupani, olo na masarsaran na paraw nai. Doho jalanai pe olo na maribahan na. Asa marhiti dijagahon marhiti jupangta 1, 2, 3 kali kegagalan di bagasan akka ulau tabi dan boya pe ala ni jengkel na au ngadang tohobin na gabi di sursari gabi di sigai Hape sabutulna ikut terjadi do na parjolo ima penataan paturehon ikut boidu gabi pareson buasa gagal buasa dang dapot asa gabi adong pengoreksia diri sialanido di bagasan arsadang pitor mulak tujebu sisimot do akadongan na alay dung tutop ini tao laos pajupang do Tuhan Yesus dang dipakai ibana do akadongan na kekecewan na dung dipakeluingi Tuhan Yesus ibana do akadongan na alai diuluhod do rap jala manangihon jala ido hal na paduahon olo manangihon hatani Tuhani at sugeri rahita dang dapotan dang jupang tanata parsita-sita mulai pakulingi dong atta hita olo dura muruk kita de unang attoyaw sotong lagi itu hubay kabelingan ni jengkel ni rohakon olo na rin na ida. So ibo to huwarsa ni rohain na. Olo do raso ni. Alai manusiawi di kekecewani alai dang gabi holso kekecewan nai menguasai mengarajai dirina. Sarupa doh si Simon doh akadongan na. Olo
ibana di perjupangan na dohot Tuhan ta Yesus rap. Apalagi tayo na maditurpok kan. Ipesahat. Pajupang dohot Tuhan Yesus. Nang tu paraw miyawin na Tuhan Yesus tu si Simon. Hudul. Ido. Agak padaw sa otik. Sa topi taonin na. Haping nga dapat adek ay sabutullah. Nga bukan main yang muruk na. Wala na mga lujay na maho. So iboto ho holso. Juk ni roha. Isuruh ho di pera songonon. Aka percaka pasoni patuduh kejengkelan. Aledang di pataridahon. Diolohon ibana. Lau sianima tu hatta Yesus mengajari. Jala dohot do ibana risi. Dohot do akadongan nai. Manangihon hata ni Tuhani. Imana paduahon. Jeneng bono na do hita marhita siya tahap pertama di bagian segudang niya kekecewaan di nguluta manang nala niya hape kekecewata dang dapat dang jupang na sinita-sita ni roha ditogiho kita asa unang dalam juk ni roha kekecewaan ikonolo hita manangihon hata ni Tuhani. Sama dengan do manangihon hata ni Tuhani. Molo-olo kita di bagasan pergumulan ni ngoluta. Akan nata persita-sita yang dapat. Olo kita majaha hata ni Tuhani. Majaha hata ni Tuhani sama dengan makatai Tuhan itu dirita. Jala terjadi do mujizat. Gabi damai roha ni sisi modo akadongan na. Gabi terjadi do mujizat tu akajolma na olo manangihon hata ni Tuhani. Gabi damai sian na kekecewaan yang sangat luar biasa alai gabi damai. Dung diajari Tuhani. Dung na padua honi. Roma tu hatta Yesus. Duk saya mengajari, diajari nasida. Simon, luga homa paraumon. Tunau bagas. Agak tutong atau. Marhua. Hiray marupani pakkatayo ni Simon. Beta ma. Sahat dito nga tao, ro tuhat ta Jesus, sapak ko jalami. Imahal na patuluhon, ima, uduk tu parsuruan ni Tuhani. Dia ka na manangihon na majagata ni Tuhani, Tuhani makata itu kita, di bagasan na kapersoalan ni ngoluta, ikon olo kita, uduk, aha parsuruan ni Tuhani, tuhita. Nang pe Rosi Simon mangalusi ayat 5. Gabinin na si Simon mamangalusi. Guru, manipa sabor nginoddo, huhalu jahok kami. Swadong dapat. Tapi disinilah imannya yang luar biasa. Didok mamuse alay mga sahon hatami, olo doau sumapakon. Isapakon ibana ma. Udu ibana. Tu parsuruan ni Tuhani. Gabe mana terjadi. Mukjizat yang luar biasa. Gok madeke di jalai. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Bako ni jolmado. Maul manangi hoddo mangulahon.
Jala, saya dipakai jolma do, gogoni pikiranna. Dia ke pertimbangan. Gabe olo deh, gabe mangabati. Maollah manangihon, apalagi maollah mangulahon. HP sebetulnya sian na manangihon do tubuh haporseaon. Jala dung tubuh haporseaon, di horhon haporseaon ido, olo mangulahon. Alai molo saya dikuasai roha pikiran ngulu hajol maut do jolmai, dia akan sulit untuk mendengar dan melakukan. Molo tumi bodo egona imana dokna kesombongan akka gijang ni roha. Kata ni Tuhan ipik kon ditolak. Kata ni Tuhan ipik kon dangolo ditangihon. Apalagi lah humangulahon. Alayang go di parsuruan ni Tuhani molo tasagio di son ima. Olo manangihon jala uduk mangulahon parsuruan ni Tuhani. Dang boy terpisah. Ay boy do hitau sudi girgir jala malo majado manangihon. Alai dangadong mangulahon. Dangadong kataridanna, dangadong parbuena. Ala dia, ala dangadong kaudugon ni roha. Ala dangadong kaserepon, tidak ada kerendahan hati. Imedok narupani kan gabe jugul na doy bayan. Imanedok nai manusia yang bebal. Atar godang do gowartusi tegar tengkuk si jogal rukung. Doh si jogal ate-ate. Sude merjogal. Itu dah. Ay sarupa do daging tau nate. Ay coba juru pani merdalak kita pajugal hu kita merdalan. Ahado doon na mamereng. Ay merdalat yang dilistrikin na. Bah, ay ko palebehon. Iko palebehon sudi. Asar rade manangihon, rade dohot mangulahon di sido. Kau dohon ni roha. Jalan na parpudi sahali. Molo dung olo manangihon, olo mangulahon. Dapot nama ima aka arti tanda mukjizat di nguluna. Jedang nahola semata-mata dalam sudut materi yang menginangda. Molo pe mukjizati itorgo jalai. Kaniro kan? Alai boy iboto mangartihon akka dia matanda mujizat dia mapasu-pasu na jinalona siya Tuhani. Akhirna om manapaupatton. Olo mabaritahon halongangan doh pasu-pasu ni Tuhani na jinalona. Hape jutaan bakko ni jolmado molo hautungan atar mol 5 tahun. Alai molo harugian sarupa di do per 33. Ai bade dain na heto imanian. Maneso dangadong laku. Bau tu do sudiin na. Alai mo na dung berhasil dungutung. Ipahohom mai. Ini ada hubungannya
Mabaritahon halongan pasu-pasu ni Tuhan. Ada hubungannya sama ginang. Soal untuk berbagi berkat. Bukti dia tetap berdasarkan turpuhon. Ahmad diulau si Petrus. Dung di jalo ibana halongan tada mujijati. Nin nama. Ayat pitu. Jala dihilap nasida madongan nasida na di parau nasada. Asaromat dongan ni nasida mabuat sa. Rodo nasida. Gabi digohi maparawi duaca. Maradulonong. Jadi dang mangalang sa diri. Dang makasadiri rupani. Ay mana kingani molo hautungan makasadiri. Alay molo harugian tusudi du ipabawa. Rope naman jalo subangan. Ato ay maago haleo dun waing. Dang adongin na. Ido mapersuade pasu-pasu. Dang boy terpersuade pasu-pasu ni sa Tuhan ni. Disudi kaulau do, disudi kapadapotan. Harus si Petrus jalo di jalo ibana do. Halongangan nasihat Tuhan ta Yesus. Akay di bana dihilap ibana kadongan na. Rohamu tu so rohamu inna. Dakkola di mana dapotan? Dongan na pedapotan. Berbagi berkat. Berbagi berkat dari Tuhan. Hati-hati, jangan jadikan hidupmu menjadi berkat yang bertumpuk. Sotung gabi kolesterol. Sahih gula. Ala dia, ala saya jati itu dirina. Dia tidak mau untuk berbagi. Asa rap taruli, rap dapotan. Boido odang tuaka ulau diakoni sosial. Ulau para seni rohaon. Ido sedok nai mau untuk berbagi berkat. Alay molo si huli mangging di mana dang terbahesai. Ibu Tuhan muda molo si huli mangging. Ido molo ido hulit itu masih biasa-biasa. Alay molo pola ido si huli mangging baholan na seneng timana ma dang olo kaluar. Doh adalu pe ole poro. Bay dia ma terporo adalu ate. Bay dah. Akibat na aha sahid doi. Ala tiruot di basi si Simon Petrus. Dia panggil teman-temannya. Sarap dapotan dekke. Rap gok sude. Rap sonang. Pasu-pasu ni Tuhan ni. Tu sudah kita jolma do di leon. Imam molo di sudut aka arta. Sehat tita hamok kamang dot tamok kinang pasu-pasu di. Boy hita mekkel pasu-pasu di. Boy hita rapsonari pasu-pasu di. Ay nakisanga do holan nang masuk minggu itoro dan buana maun ngen narwa. Itu dah. Tapi Roma kita semangat kita siap jabu ala tadok bahwa itu adalah hujan berkat. Itu dah. Dengan dong rupani rematik nanda gabi kumak kan? Ala ni saudi rupani udah tidak. Ala dia, ala olo manangihon olo uduk mangulahon. Jala di jalo. Halongan siat Tuhani imak kena tajalo. Tajalo du tadda halongangan pasu-pasu siat Tuhani. Jala disuruh hita ikon olo hita mabaritahon halongangan do pasu-pasui. Ima juk tadok rupani ima da moliate me Tuhani. Dengar du sude berhasil dua kadat danai. Tu ngasido rohani Tuhani. Asasian hal no me do kita laho mangulahon asa gabe tardok kita parberita nauli songo topik minggutta di jauh gabe si jala jolma artina dia
Saya pengikut Kristus, saya percaya kepada Kristus. Saya juga menerima belas kasihan, saya juga menerima berkat yang luar biasa dari Tuhan. Pada saat saya memberitakan itu kepada sesama orang lain supaya merasakan kebesaran Tuhan Yesus, dia juga percaya dan dia juga akan mendapatkan seperti yang saya dapatkan. Ido si jala jolma. Berarti merhiti dia pabahenan. Ido sa idok hapor siyaw ni molo somer pangulaon na mati dui. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Bawa mabayin og gabi perberita na uli. Bawa mabayin og gabi si jala jolma. Eda ape si jala jolma iku manugu-nugu akadongan manada Tuhani sotung gabi binain do jolma gabi partut Tuhan ala niba. Itu bukan penjala manusia. Burkat sian ima toruk ni roha. Maruse-use sapegok parawi neng lonong inna. Boy do rupani tajalo pasu-pasu siat Tuhani macai godang jabatatta artatta manang dia pe. Jangan tinggi hati, jangan sombong. Sotung ibu Tuhani. Alai ikon songon teologi padi. Lem marparbue lem uduk. Lem serep rohana. Danga dong manggang ni pakatayon. Danga dong kijang ni roha. Alai torus marhaserepon. Songo jojo ni terpohon. Topikon, topik minggu tak. Di jo hita gabe si jala jolma. Ungai jala Tuhani hita. Gabe si sianna. Jolma na porse tibana. Jala hita pe. Di pasaha maulau ni. Songon amanat agung. Hita pe. Ikom marbarita nauli tudong atta. Asa tabba bilangan ya kana porsea tutuhani. Amin martangi yang mahida. Macai uli situtudu oleh Tuhan. Hatami menungguli kami dan merdiai berkami. Asabu itu Tuhami dipajomi gabe si jala jolma. Alai di patoran hatamido marhite parjupangamu doh pebahenamu tuak kasih siami. Songni manang tunggulu nami ale Tuhan. Molo pejup pangakahamaolon jaladang dapo akanahu parsita-sita hami unang matutu hami madili. Alay naing ingot tami tuho. Olo hami majaha manangihon hatami jala olo hami uduk tu parsuromi. Alalaos di hatami do ale Tuhan. Jupang nami halonga ngabulun. Mergugu hami ima di kegagalan nami di ngulu namion jala buih kami oleh Tuhan marhaporusat tuho laho paturehon saluhutna jala tubuh ka halongangan di sima tutu oleh Tuhan olo kami mabaritahon saluhuta katadda halongangan olo kami matsagihon akka pasu-pasu na pinasaha mitungulu nami. Di saluhu na yale Tuhan. Ikon sian haserepon. Uduk ni roha. Lampatu toru diri. Dan terbilangi hami pasu-pasu mi yale Tuhan. Nahu jalo hami bi. Sian ho di sima tutu hami ikko gabi boy marbarita nauli tuak kadongan nami asa lam martabba matutu oleh Tuhan bilangannya kana porsea tuho ali amang pardingga basa
ingot dohami tuaka urwas ni huriam na di bagasan parsahiton buanon nami di bagasat tangyang nami ima inang yan tambunan boru huta julu saur sima juntak nyonya sintua de sima juntak boru silalahi nyonya tinambunan boru tobing nyonya leni tiam sapak pahan boru gultom sintua doktorandus mulatua pardidi nyonya huta barak boru siagian nyonya sintua wina dak boru pasaribu nyonya sintua yos sima juntak boru siagian nyonya te siagian boru siahan nyonya saur Mas Delina butar-butar boru sirait nyonya sima juntak boru sibarani doktorandus hampa saribu nyonya Novianti simbolon boru siahan nyonya hautahayan boru siagian manarsar baribing situen senior MH Sihobing situa doktorandus GP mani huruk nyonya situa GP mani huruk boru sagala Iwan BM Tampu Bolon Ridwan Irianto si Tumorang dohot akan setar guari hamil oleh Tuhan na di rumah sakit nang songoni na di bagas na songoni oleh Tuhan nang na adong di tonga-tonga nami na di bagasan sada parsaurak kami di minggu sadarion saluhu na nasida oleh Tuhan aka na di bagasan parsahiton asahom oleh Tuhan mangasahon asniroham pergugoy na sida diragam niya ka parsahiton na jalamangido hami oleh Tuhan tong mangasahon asniroham lehonommu halongangan hamalumon sian akka parsahiton nabi songoninang diaka nataruli las niroha isarani namarulang tahun hari hatutubu ulang tahun pardongas sarepeon doh ragam nari akka pasu-pasu las niroha na pinasahakmu tutongan ni keluarga dia ke perkarijuan na gambar dalan jalan martaba-taba akka pasu-pasu si perkarijuan ni songoninang diaka persikolan perkuliahan doh akka perkarajuan ni akka yanakon raga miali Tuhan dia kalas ni rohai huhamulate ho kami matuho saluhutna jala totong mahami ajari paingok markiti hatam asa biar maradopoko atau ngali Tuhan saluh ruas ni huriam siada danak sangat tuna tua-tua saat dihoma di bagasan asni rohami totong ali Tuhan ho namang gonggom namang ngaramoti di bagasa Kristus Yesus martangia kami tuho amin tapuji matuhata marhiti edeta laos disommahita pasahat papungu pilihan. Ringo sa pabon, barita na uli, barita hahulungan, ni Jesus Tuhan kita.
tapapungun tapasaha matu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na utus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti ang sahu para siyak kami pilihanon. Pati bulo na rajaon dito nga to nga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami markite-kite to dim. Asalam tadahami godang ni sileon-leon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Markite-kite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saot molomoni roham, di Banua tongaosongon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hango luas siya pari, sesa madosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya na mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata amahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasor hon madamena tuto di munabi. Amin.